gúsig me dótín, Ché gúsig buchalín wali? Sean fón dána, se. Ní stoppa sé gléoch nó go lára tú leis. Wel, by fannacht fad mar sin. God, ní hallís riamh go ní móch sé an éid seo. Just ní rás a cuiineh. Dhéanaan an rud céine, dhearan dá mi seosa. No, ní dhéan fá. Thiocach a níirne mac a bé luan amal. Agus be gort sa láirt le vins luan nó máil? Well, déine máil cúis bhrá mar a bhiste leat. So, me sé sa chóirtanmh. Scuifin le mhamórá gur measa cúan duine bheon á cúan duine warmh. Ní hé nach dasting mem leart leis eile, a bhhaileit ar fad. A cai mé má áidir fad a dhearú ar an gás seo. Má sciorman is scrisfi mé. Ó, henné dá meach éon tóir me got an iad á féle harm. Tabis de bhána gnáam. Nach in é, Oscar? Sin ní máir in isans. Gjóta. Slána heisci. Bíad a bhúchail anháil go bhhair in is. Agus ba mami ar eisiau istranóna. Tú mu dóting. Ar a muisi brianna cyn symwyn beg o hen I creatúri. Wel bwyd sacad a hen hynnydd. A rwy'n ie chonig meg o djarnacha. Agus fed a seo chyn bala i'r. Tá hé sé a bheithú bhhaire. Nís tá na budéil sa cysneir agus tá na clúideníon sin agus coile eile agus tá éadí breise go hústaire. Be mwyd y sound hynnydd. Na bych imri bart fwn I len. Nís dóting. Hiach bar a húna bheith mecht snéad nó I meog an tetalán ar gáil. Ok. Nís dóting. Bhaire, má bhín imníorbert faoi éonrad chuirt lécarm, ok? Tjena me sin hynnydd. Hiach tíana mort. Díla, tá faoi cumínad. Ar a muisi stop ma fewn. Brianna lendi sin go bew tan clog an cael teki. Ar a brianna gymwyd doti. Cai gydori sydd ar beitioch fi sio. Cai ceig redsoch a. Dad is kid striana. Sianad wacht. Mae'n eich chlort a goti tríte. Gynnyana sé siarha. Les tú, an yw'n pwysig tŵs yn yw. Bargo. Cholens gyda'r sydd y bren os rhywna. Mal a dad hart yn ad sin. Wel ar laid hánig se. Jerhyn gro sé nomach Si engineer geisio le cuid card Jerry. I know. Ja, bot yn y bebog yn líf fi an chwyr sydd yn y cynta. Ja, so rhan sydd y lygt down with the rock or druggy time. Sy'n ei focht. Mar gar nach roch sin sin yn ar era. Tan yr troi am te. Ja? Ja. I mean, so fast a gwrdd at the heel person to the real mar sin. God, I was called crowd stretcher. Nis mes ar I sio sgwr hyd siwn. God, ni rydym gyda dalt she's mwyd ar y gweisio. Si sinad ilig siya she's fos ys ni mwyd ar. Ni rydym cefal to a chysyd. Ni sy'n ysgwyr hasha latin lai sinad na tada. Níl sin fearlte roise. When you're on ach yn irin. Brenna roise. Oh look, it's coming to happen soon. Brianna, the dad is in a rud cana at hinna to nurse our mom. It's coming to be honey be bill a hey. Is de kaart een bolle zak ik reis? A mwys yn eisiau Jack. Da mae cynti gwyl sac i'w gymag o tŵ tacwli. Nos mar tochol o'w nenjar nhw. I know. Chwle mae gros sydd a hort garad ys y gwrt? O, dwrs dedi gyda cwyd i gwneud si an ffers to gydiw. Wel, y leid ni fe han am lwyd ys yn o'ch dran, mas biog hein o ffwysio fy dy. Wel, sgag am eisiau lwg hart yn eisiau cyn creator. Si'n pwn bastard sy'n wyl y golgo. La cwna di, Jack. La cwna di. Stoi go chola tu anna gwychad ar a gyda sined bwyl bega ni'n bega ro ffers yn ta agos ro hardiw le Jerry sin. Nog byd an y gôn i waid. O, mwysio sir a te, Jack. Na chan anrod cyn o dwr mae le pedd o'r sein unio.
Smalm sin a chluisteil? Anyways, fi me leis a gwnio'r sio las i Jack, creator. Wedi diarad. Wel, go gwrdd ei dien sy'n creator. Amen. Rina, Rocha, van moment. Look, Turkish chance come, le wordel. Shas I care, Dad. Na hi minu kach yn du fel ar hynna. Nes yn sglid o'ch o bitach sy'n eich diana. O, Jenna, Rocha. Dad, ni oes y posach na hi blian. Blian! Nes yn do waite. Do waite. Gydyn dawlad. Rocha, Rocha! Wulsa gyda hyn, e caint e mi wwntse. Ni'r fiw is gygleisio ar Actually, ni'r fiw is gydagar sian ffôn o'r gli misio ed. Ach eisiau feis hys leis giolm siwt. Beidir nach fwrs e des gleich o'r ffos. Sians gryf si gaf y cwrsi ele. Cwrsi ele mo hwn. Tá aglav le Jane of a gumps le Jerry ag amlán in yf. Den to Jerry aglavi in the let. Vi sian jas fwyn ar ire. Cwrsi intas ar caim ar á. Cynot? Wel me cwr aglav ar. Yeah. I doch arsa, wat tá sin cearcalór. Sians na 5 mil altar be Jack na cuairte. Oh yeah, sure, Keita. Ben mis na sis sich an cool. Caird? Yeah, but vi olm si stach tu cwr aglav ar Jerry. Ni ma fuckle, swear to God. No way, Katrina, no friggin' way. Rory, ni veis at fiugul ma on. No, Katrina. No. No, sin deralish. Well, fit da yon de chor heen, mar sin. Wat as je fucking me hier kom again Jack Losteen? Well, takes five am lone. Magar am tata. Ni more on ena dermsa ma jab dugul mish maga. Ach Kylie me kim na rev my in the machine. Well. So said ein. Sians go léad i atá sí. No, seiste han agus níos ag a cáil sí. Nín si bheith tríd a ríis de bhfuil. No, tá sí. Tá sí just mí hástal an mar. Ar ní had an aríide. Ma jaall ar hinnéad sians. No, ma jaall ar dad. Ceappa sí gur ceart an seaasa leis comic a diantach. Tá stíon na héan takeíocht ó hinnéad fé láthir. Ach, ní honan son is rá nach féad le a bheith mór le taithir leis. No, hánig mar bála. Agus úla said, ní mar cás na náidir. Well, tá sinnéad anna hásta sochta chuideachta núf. Fiada. Hi, Roche. Gur maith fin bá fiire, ag se an chwn chum. Fan máham. Bregad ar lopa. Ach mar a chéile muid. Ná tóg éon ceanta san Roche, tá forthainte agus is maithatása gothe. Fargur go gáú mí díomh. Rihanna. Be sin é táhar Rihanna. Span láidirí, bhfuil gilór tachta na éirinti. You know, when you chuil sé fiú an láirlumm. Chulas a dimmeróise as hiúil sé leis. Bíonn sé mar sin na lad Scotty. Ní bhíonn tada taobh hir do honest to God ní bhíonn. Lad? Yeah, lad a marna, come on. Dathir. Ceap me se gur ar Eddie a bhí tú a caint. Yeah, was come along maar zijn like het zien en doen nachra. Ik had net trooi am. Maar dat hollo aan elkaar was het. Is mór sin a gahar ar be. Mornish. Ja, was bug een mazer en just een opsa. Het is komen eens te dalen zijn school roostegen. Táim cínte nach bhfuil sin fear. Het is just mijn cousin and war, you know. Bí Nancy gúnaí gora. Seans go tus a rocosúla diad mar sin. Tampa se rímar. Tu go cheart aige sin éana. Sé maithre. Tu go rógas ar gráf ag gom. Crothíog an dochtúr ní bhfuil doin ina ban stúma. Ina cara dílis. Ina lasmháthir tuiscinach. Ach ha rudder be eile ina céile gráf.
Níor strócú a cuidédi. Irid is canap a bháin. Níor buine doblús. Níor fágu. Ein bharc suntasach ar a corp. Níor a bheith an chaidirh rúnda a cé leis an nóasalmach lanacha. Sé fírin an scéil, ná gur éagnig sé í. Tá sé cóisiimplí leis sé. Hantaigh an Dr. Ní Bhfuil, Vince de Burca. Is fuair sí é. Hantaigh sí Bobby. Is fuair sí é. A gcuoine úsla. Má himríocht éagnú ar aine sa seomra cuairte seo. Is ar an gusantóir, Jerry McLarnacha a himríoch é. Anis is an aanaise ar fad cluiste a gubh. Ní mór a hacht ar brahúnas, ciúntach nó nabh ciúntach. Den an fear ban a éagnú, má bíonn cadraibh colí míle húil aige leis an man sin in éan a tulla. Má higann sé ag an am áirithe sin, nach geadaíonn si go cadraibh colí a bheith aige lé. An ceist atá gubh sile cór oribh héana giúra, chred an cosantóir an túsal Machlanacha, go raibh an cead sin tugtha an ihe úd nó nar chred. Arwali ben chawala. O ni begin o gom sa réon os grama gadróise. Sinead? Bálam galabháile sin bhálam. Cam cinnte go bhíad fá mecht.
Tá Anna Hansen is noch me géim bhreúna san go dtí mórach. Ja, agus bhain sin an fannacht ar go dálacht hada. Is chuirn gléchart? Is céin was dhéananig sé sindam, agus mé lehelí go gaile, freigar sindam. Tá brona nírácha. Chun irid sin gaute tríte agam ag lábhain ar sin. Níle me go áit ar bigadtí go bheice mé ar a bhela go dtí an frisún. Vinsburg. Dat is het toch jette, wil is dat sin? Hi, Roosha. Hi. Nog maar nooit Bert. De dad fucking poster. You're right big bad ik dit. Roosha. Ní baint na port etsle skilcha. Idir me heen agus vinstasha. Oh, agus dói nach bain sin sinna da gemit. Ní mis go leis af leos corfobal. Oh, my heimne. Waar laat het de graaf gaan je weer roen? Striepig lopen. Ik heb ook door. Striepig. Skrietig. Rijkelig. Puk de rouw gaan. Pillen ze de luk op. Well, er lied. Niet hij boyfriend moeder voor a Vince. Oh, nog heimne er is skill ter vader Reenmel at. En het is pakken de wanneer is te lang. Niet man na de glabig in jouw doemtje. Mijn kaart ik zin het voeten alle lang. Niet lo dat ach pittig kaart. Bran Roosha. Volg die je. Niet post de hoe niet smoe. Niet is een pen nog een John aan de rost. So can I show you into ficar sigurd? Doms naar de geneden tag is dat. Well, we'll car wet. Brana dead. Tá bron an fi mé de Harla. Tá bron hurtse. Take for you mech bron hurtse storm cree. Gulin Shaham. Is orm so tá locht. Tá pressure ceart Jane tagam de chulle hoort. Jane me soos let gelam gwitch. Oh, that's okay. You're holding me riamh goraka sé go fada seo. Tás agus Roosha, Sinead. Lid me si sivalig. Dinner gunna. Dad, níart sa bháin a bhíon locht. Cech bhfuil Sinead. Níl táda go seo til Jackie, níl sé. Níl is cévéad úr ghealmé dí nach nortón a rístí. Agus seán ismuid. Ceirt a jowl a bhí orm. Oh, Dad, be sin all right. Nas tú. Yeah. I mean, tucha sé bar réit agus be sé bhád níos go a chéile na mar bhí sé bar riamh fiú. Na meach an saoil go siimplí le sinna stór. Is cibh nach meach. Ha mé mat sé fós an ráil an na chéile. Is tá sé fós an ráil an na chéile nach chul, Dad? Dad? Jane's in fearna. Níl is am. Bhí mé an rá le hí trá. Dómh dóite an rá le hí. Níos rian in a sam. Agus, am I altar Jerry sa mit a tarlí be? No. Cén sin ar chuidí séach. Bhí sé mí wein a bhád ribh sin. Bhí tú rá le lá fóstúi nach rá? Bhí mí cordála a lóg ar an héana a ceapa goráid an brethir an rá bhí an fadó. Cad na ábhar sin? Ní bhíon ach deis amháin agan ar an rála duine riana. Agus mar bhristar ar an rá sin. Is mór an bot an trí le éisiú. Clár fí erach ar stréic, cecha ar stréic, a gistad? Aracha tá scaran na go páistí ar chúisiháin ó chúisiile. Ó, tá me cintacha tain. Mar sin. Ní gá terma presúntaachta le tú scara dóach. Ní gá seans. So, chuna mí tú le sin aglah mar sin. Habal maróí, bhfuil chlán ar tain. Ceirt? Bhfuil gasú dad? Tá. Mach. Nus me héin. Sin is chum.
Wat tú mór leis? No, Neil. Do chuid héin? Leis a go sin pléile sin. Mar a bhéar tú sa síl, ní bhí tú. Scatí is fear cuasaí ágáil mar atá. Ar a sin seafáid agus mátá sa de. Cum leisce? I rás tú do bhac isteach do ghóla díobh. Thógt bh lábh a gíile isteach do lábh héin. A bhean tú isteach idir dá húléir. An lá an nurs oscar isteach go díime. Dain mar a buinte. Bhí ceangal idirmuid nach miseach taide go deo dam. As a tabar bháinna deascar muid. Tá chuid fola ag trísca, ríd an coirpín beag bídeach sin, agus ní léon ní a dam a bhí an nasc, idir air agus mac. An gredan tú an áréire, de chrí istig. Cum a céan tar a bhés ar an láineh, go ligí go máthar oscar goite eáil na machchan seo. Níl an dá a ráhaic. Sé mo bhac sé. Agus ní scail me leis go deo. Fiú gohfuilta sa Brazún, tuis go bháthar ag nu. Ach, ní hiigem. Híl mé rá tú sonna sása le bheith go amach le maris. Bhí, ja. Níon é éí. Céir dé mar sin. Aber mach é. Beidir go bhit mit haach de réiteach de hais aigen. Ach ní mé ggéireach de réiteach. Tá sin scáiltain Eddie. Tá seo crackáilte. Tá brónarm ach seadach is fára. A bheith rud a cinint ar rinne méart. No. Rud a cinint dúirs mé beidir? Eddie, stop. Hála rud a cinint a thugart de intin ahrú. Just ní Ellen moet ik heel in je smoe. Snel wat voor je? Ní leon bhaint ag róise leis áhfuil. Sinné, na cha? Ó, hanam Jay, tá fatí suirt go ní móid me le róise rís. Ní go tíirech. Ní chuirte mé seo. Eddie, just éistem second agus... Níl idir mé héin agus róise. Ach, cardjas. Honest to God, sin bhfuil an. Just cardjas, tá déile. Tá ní smú ná sin Edri Eddie's tá sama. Ná Jane is arm rís, Rina. Please. Beidir ná fecin ceachtar í fósa Eddie. Ach tagan sib se bhuilig go mála na chéile. Bhhad ní sárna am se sisa. So, tá dú gama dompáil, anas go mé man an go amach le róise. Hi guys. Jeez. You know, tá sam go se le cruid hinnet. Ach go bhfuil tíarn become a cadéan sa himpa le go bain sin chhlaicin tíd. Dar hí jury ar stafos. No, seach mai scéal agatí móireach. Sálaí, lá eile don chreic se. Chreic se sidú. Anyways, bracham sa go reisteach. No, go me seach. Fans an seoineach le Eddie. Okay. Rina? Bye, Eddie. Well, Brianna, girls, Pimpernel Lane. Katrina, hi. Hi. Bin I made a raw at Lumsa. He's your hatulum la couple on us. Brianna, you got me a rust, okay? Yeah, right. Jenna Miss Suslete, her man, Jenna, can neanish, not on show. Vince, you vamish me fat seat in the bibber set. Tusser in your cunel, armsus, nien balgal heart. The Sam, Scallum Hutch. Play much Hullahort, close fist, your shawly card. Sinead. Vince! Well, gedacht dat het lesgeld te hoe. Ik liep me door laffe. Just no maid, she no will him. No maid. But I need to thorsig. Kijk wil Oscar. Wil tú ingrá leihí? No, Jane. Ceist timplí tá nó níl. Fi sad fún came from a horse to tada. Ar bríd tá le fúne. Bríd? Thug sí éon leide go gréis sí aras a fút nó ar lán sí leis an gurí géal. You're always say bríd tada fúne.
Ceap tú nach raibh an sa tá fut héna agus an ónseach sin nach bhíos. No way. Ní ra tá rólas ag bríd. Tá méach bheith sé ráte lom go cinnte. Har duine ar be eile an tíl seo Vince. Éon duine eile a go trína ní blodaí le an. Tá scéal take an dúra inis tá si ar an slíisteach. Háil. Seo é seans. Ba tú tá. Bí na gcónaí. Tá dúra teach chéir bhí ámas. Tá sé dhéana hiúmar na cuairtín is fuil láid. Agus do go dé deá scéal. Agus dúirt me leidir glucharna teige se polónéins fe an scéalaach. Pwyd ní ar a siad a wad? Wel, sy'n da chor y dyrn, a gap a cholin? Gwn haifr sbitio, gwn haifr sbitio. O, ffec ymwyd lein. An stáid yn ai fi clanacha, efer fila CSC, nád a sé, ní a hocht, a nád a dó trí. A chuin iwsle, a dána sé fe frechonas ar bhfuil sé go léir éintathe. Hánig. Go mai. Hello? Hoi, die stod aan. Scuil sir an cosantóir, gur a maithagad. Tá sé chiad. Déananig sé mé. Déananig sé mé, Vince. Déananig sé mé. All right. Stop. Tá sé chiad. All right. Mag maar crevish die dhéanú de gid. Come on, Katrina. Ceir bhí mé anna dhéana. Hús an sin agus gach duine háartarn. Call mu inis. Ar Desert Island? Tá mé cáins left nach bhfuil. Gur míle maithe a Vince.